Bang, bubur dua dimakan di sini ya. Yang satu toppingnya campur, yang satu toppingnya jangan pakai kacang. Lah, kenapa kagak pakai kacang, Bang? Ya nantinya jadi bubur kacang. Udah gong sini ah duduk, elu mah masih marah udah pagi-pagi. Kebalik anjir. Masih pagi udah marah-marah elu mah. Oh gitu, oke fine. Kalian cuma makan berdua, kagak ngajakin gue. Oke fine, kukira hubungan kita istimewa, ternyata B aja. Tadi kita teh ke rumah elu, tapi elunya masih tidur, dibangunin juga kagak bangun-bangun. Iya, lu tidur apa geladi resik wapat sih? Sono pesen ut biar makannya bisa barengan kita. Bang, bubur ayam satu kagak pakai bubur ya. Ini gimana konsepnya anjir, makan bubur ayam kagak pakai bubur? Ih, lu mah kagak tahuan, temen gue ada yang pesen mie ayam kagak pakai mie. Iya, lu juga gak tahu ya, ada temen gue yang pesen nasi goreng kagak pakai nasi. Temen gue juga sabun mandi kagak dipakai buat mandi. Iya, temen gue juga sikat gigi kagak dipakai buat nyikat gigi tuh. Kalian dari tadi nyebut temen gue mulu, perasaan temen kalian cuma gua doang. Kan kagak ada lagi yang mau temenan sama kalian. Ya kita lagi ngomongin elu. Temen gue juga sabun mandi kagak dipakai buat mandi. Iya, temen gue juga sikat gigi kagak dipakai buat nyikat gigi tuh. Yang begini nih, kalau matinya bener-bener jadi kerak neraka, boro-boro surga.